bà lơ ferritin miên phò bà quay khá lục rú bà lơ ferritin cứ chỉ chiết đại những nó không tham nó không chiêm dưỡng vì đang thừa dưỡng ai càng bẻ đốn vì ai thừa tham dưỡng cắn vì ai thừa khu bà dưỡng nó miên stroke ấy chết đam mà nha tôi nạp bạch ấy mình toàn bàn xoài máu về rốt tôi bạch khi ông đuôi bụng bà áo so hay kì xe so mó tụ sạp nơi bị bò so đấy so bò so tiết áo so khi ông bơm mình khơi mà nhóm xoài bạp ấy bọn bọn mình gọt xuống khi ông lơ phê tín mà nên anh ấy xuống ấy chơi tật đám pu hay tật sọt nâng tật đám pu mùi nào lo chiên mà tạm bất bởi dương priệp thiệp tật đám pu nâng tật sọt vì ở miền mùi nào là o chiêng mùi nào thế vì rồng ngọc bị rốt bàn đôi khnía bàn tay à vậy đại dương vô cầm rắn nó cứ dương cực bị lượng lượng pH nâng micro sinh men nâng sa chiết rai tức sốt đại ọt miền sa chiết rai có mình và có tháp đó là bây giờ ở dương đây hay tức đầm púc có ọt miền rai đây mà chẳng dương chưa rước được trong chuẩn bị mình nhá mà bạn vừa mình tên à so này vì tôi mà xôm xua lục rú muối xôm nú lục rú ta tật đầm pú nâng tật bò rồi sốt muối na sát muối na lọ chiềng mà được xem chùm riệp chuôn hay mạnh nhá mà tật từng pin đứng vì ai nhắm ban từng ốc nia lọ để khnia u chùm riệp xua nè kru bật đầm bong mà nè kru ơi bật chân mình đại bàn chụp xu sọc tội đây rồi vui pê xôm tu phong nè kru bàn sẽ đạp này nhằm tật ở chán nè kru và chưa rước tật đại miên mai kru xanh mình đang này mà ដែលអ្នកគ្រូមានសុខភាពល្អឡើងវិញទោះបីតែសន្លាក់សរសៃឈាមក៏វាជួយដែរបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះសេវាមិនល្អសោះមើលកៀងកៀងបាទខ្ញុំអត់ដឹងធ្វើម៉េចទេបាទខ្ញុំសូមអធិស្ឋានឲ្យពេលនេះគឺអាហ្នឹងវាតាក់ទងនឹងអ៊ីនធឺណិតរបស់ខ្ញុំមាន Wi-Fi ដែរប៉ុន្តែ Wi-Fi ខ្ញុំថ្ងៃនេះដឹងវាមានអីវា error មិនទេបាទជំរាបសួរអ្នកគ្រូណាសុខសប្បាយកំពុងតែមើលបាទឥឡូវនេះបាទអ្នកណាទេសាយហាហាហ្នឹងបាទសុបសាយវាជាថាសបាយបាទទឹកលីយ៉ងបាទខ្ញុំអត់ឆ្លើយបាទវាព្រោះបងអាចទៅមើលថាតើលីយ៉ងហ្នឹងមាន pH ប្រមាណខ្ញុំអត់ដឹងទេបងទៅ check មើលខ្លួនឯង pH ប្រមាណហើយមាន micro segment អត់បាទហ្នឹង check មើលទៅបាទជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរបាទជំរាបសួរខ្ញុំជំរាបសួរហើយអ្នកជំរាបសួរគ្រាន់តែជំរាបសួរទៅបានហើយលោកគ្រូតើត្រីទីឡាបយ៉ាញ៉ាំល្អទេឬគេថាខ្ទើយបាទគាត់មិនសួរប្រធានបទទេគាត់សួរទៅណានោះបាទមិនអីទេឆ្លើយតាមពិតត្រីទីឡាបយ៉ាហ្នឹងគឺជាត្រីធម្មជាតិតើពីដើមមកប៉ុន្តែគ្រាន់តែគេយកវាមកចិញ្ចឹមឥឡូវស្រុកយើងក៏ចិញ្ចឹមដែរត្រីរស់ត្រីឆ្ដោត្រីផ្ទក់ចិញ្ចឹមដូចគ្នាបាទហើយសួរថាគេញ៉ាំទៅកើតខ្ទើយមែនអត់តាមពិតអាហ្នឹងជាពាក្យចចាមអារាមមួយអញ្ចឹងណាដែលអាចគេឆ្លៀតឱកាសប្រើប្រាស់ពេលខ្លះគេធ្វើសង្គ្រាមសេដ្ឋកិច្ចនយោបាយឲ្យយើងវង្វេងដែរអូអត់ញ៉ាំទេអានឹងដោយសារអានឹងចាំទៅវាឆាប់បានគ្រប់ផ្ទះគ្រប់សំိုင်းហើយយើងអត់នាំគ្នាញ៉ាំហើយយើងទៅទិញត្រីថ្លៃមកញ៉ាំអញ្ចឹងយើងញ៉ាំបានត្រីទីឡាបយ៉ានេះมันបង្កើតឲ្យយើងមានខ្ទើយអីទេបាទទោះបីជាកាលដែលគេផលិតគេត្រូវប្រើអមនមួយចំនួនឲ្យកូនត្រីតូចតូចនឹងវាស៊ីដើម្បីកុំឲ្យវារោគញីឈ្មោលបានប៉ុន្តែវាអត់មានទៅបង្កឲ្យមានបញ្ហាអីធំដុំដល់យើងទេណាបាទញ៉ាំចុះចាំឲ្យញ៉ាំទៅបាទសួស្តីភិរមកំពុងតែមើលដែរបាទខ្ញុំបាទសូមអរគុណលោកគ្រូពេទ្យដែលបានចែករំលែកបាទចំណេះដឹងអំពីសុខភាពបាទអរគុណអូនទៅណាបាទញ៉ាំមើលម្ដងទៀតបាទជំរាបសួរវ៉ាន់បាទសេវាមិនល្អសោះមើលកៀងកៀងបាទសូមអធិស្ឋានផងបាទសម្រាប់ការរអាក់រអួលនេះខ្ញុំអត់ដឹងថាយ៉ាងណាបងប្អូនយើងអាចចាំមើលតាមដានទេសនានៅក្នុង YouTube បន្តចុះណាបាទកម្មវិធីនេះមានគុណប្រយោជន៍ខ្លាំងបំផុតនិងក៏សូមអរគុណលោកវិជ្ជមនិតផងដែរបាទអរគុណបាទបុរាណមកជំរាបសួរបុរាណសុខសប្បាយអូនបាទហ្នឹងហើយយើងថាជួបគ្នាសប្តាហ៍នេះអត់ទាន់បានជួបហើយសប្តាហ៍ក្រោយបើសិនមានពេលមកណាបាទឡាយដាច់លោកគ្រូបាទសូមអធិស្ឋានផងដោយសារតែវាមានបញ្ហាព
ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសេវាបាទតេតេលោកគ្រូបាទអរគុណបានផ្ដល់ព័ត៌មានខ្ញុំញ៉ាំទឹកអត់គ្រប់ទេបាទអត់គ្រប់អត់មានអីពិបាកទេបងប្អូនត្រូវបន្ថែមទឹកឲ្យគ្រប់ទៅណាបាទញ៉ាំឲ្យគ្រប់ដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងប្រមាណបរោះបាទ 3.7 លីត្រ 20.4 ម៉ោងណាបាទមិនមែន 3.7 លីត្រទេយក 3 ឲ្យយក 7 លីត្រទេណាបាទជិត 4 លីត្របាទ mình đã mơ và chìm riệp xua chìm riệp xua chìm riệp xua vì miền rừng chả na na tật năng na bà mình men rừng tại đôi bảo bàn khi ông dưới nó vì miền lư năng tự tiệt bàn tay còn là cho ngoài bóng phôn dương đắng cầm ỏi trom ọt tật á mà ọt nhằm tật á na bà trom á năng cứu thân nạn na bà dương thôi thôi cắt đòn pa nhá và sát kinh mình lụ kinh ấy chả mèn tên mà chùm riệp su phong chùm tiêu chia chân đà mà để khá su chúng ta tay nhằm tật đông chùm nuốt tật bàn ọt bà tam bất nhằm tật đông bóng phôn dưỡng tay nhìn dây tha tật đông cứ tật lọ bóng phót bà tam bất ọt đăng tê vì để bóng phôn dưỡng tật đông đi tao bị nứt ọt miên mê rốt tê bà lọ bàn tay khăn ông tật đông miên rai đá bàn tay ở vây để thông chương rai nước cứ molecule thống hai nâng axit tật đô miên axit na nè miên chứng ngư cơ bé axit cao nó không cơ bé cho nó nhằm tật đô mức bằng mình chồng khu ụt là nè tật đô axit cho nó nè bà chẳng dừng nhằm thông mặt đá ban mùi pi mà play ấy ban rồi thay dừng nhằm rồi là ngày hay cho nó axit cho nó nè nè không tật đô nè vô tư vị phía tới hơi nè nà mình chứa mà chuộc sống mà vô tật đô mùi móc xong vị phía ai mờ bà nhưng vị phía tới nâng khơi bằng ôn nâng khơi toàn này thà tật đô axit men ọt hay molecule thông nó na nhắm tới ở nghi chi điệp tỷ bà mà hay chim điệp xua tiết chia chân đa và chim tiêu nó ná thế này khơi cái vùng tầm mưa đấy phải nấu bò tết cái nấu sọc mài mà tật bò sọt mùi ná đại miên pi hay lõ sầm rạp sọc cặp phiệp được rú mà hụt buồn nà bà tam bất dương ai check mưa nó không tự bỏ được sọt mùi muối cái miên đạ tá vì hệ kế và vì hạ nắng cái đạ bạn ta được xem chụp điệp chứ còn tại dương trời chưa rơi tha tá vì hạ khu hái miên micro sành mình cột ọt miên rai cột ọt và sân là vì hạ khu ọt micro sành mình thế anh nắng tự sụp tệ và còn tầm lang vì hạ khu hay ọt miên micro sành mình anh nắng sụp thế na và chẳng anh nắng đẹp ông phụ dương trời ca vì cua chỉ chơi khnhi tiết bản ban men tự chưa rưỡi bởi dương đăng tự chưa tới bản vọt đăng thế tự phía xa khnhi khi miền lê tả được không phê nắng và trò này hair care nó cứ miền lê nhóm ai chỉ chơi chơi khnhi tới và hay là không YouTube có khi miền lê link cho Telegram chị tự ấy nhóm bạn chơi máu khi ông đang trả lời chùn bạn khi ông ở miền vây bà từ lượt tận nà thế còn khi ông ở ở trả lời bạn hay ở côn lục kru pet đại bàn bẩn dồ nè chư tịch ao chập chia bà nè chư tịch ao chập chia nè ọt chư có mọi chư hay nè chư khắng có ao chập chia đại bà ô bằng mê mà chỉ biết xua bóng sọc sờ bay hay bóng sợi mạnh hơi cả việc cắt hơi thở nó hay thì không tha bóng sợi đừng chập bàn chia đừng đá bàn bà ở côn mà mùi sợi vì là mưa mưa đại ca hụp tật môn chỗ kính giúp sầm rạp sọc cập hiếp lọ đai rư tê lô cổ bà tam bất tật dương ai nhằm bán môn dương chỗ kính của nhằm bán tay cầm oi tràn bị vì bố bê để dương kính giúp nè tầm rong nôm dương vì trời ca sầm rạ đai tay bà sân bà dương nhằm tật oi tràn mẹn tên viết vừa ca sẽ cắm tì mũi tì bì viết vừa dương nôm tới dương ọt bán kính vì đạch đầm nịch nắng nè bà chẳng còn tràn bị phụ bị giúp dưỡng ở trời ca pra pra tật ấy tràn tệ bà mình đi mi bà chụp điệp xua lục rú platelet count rồi bỏ nhóm chỉ lo bị buồn rối tàu pram rồi bà rịa pe pram năm mà hai ta cu hộp năm đại rồi tệ bà tam pet platelet được gặp plaket nắng vì miền tù này tí thưa ở chiêm rồi bỏ dưỡng thất khăn nóng bà lần khăn nóng rùm nâng mùi bà mình ai riêu bế mình ai khá bế chẳng plakát miền tù này tí chẳng plakát rồi plakát lạc nâng
và sân bài dương tiệp chiêng buôn rối à nắng chiêm dương mạch bà sân bà sân bây giờ lấy dương dương gì bà vì lơ buôn rối à, nào bà vì lơ pram rối hay bà vì tiệp chiêng buôn rối vì thua ấy mạch bà dương nó không chỉ lo nắng cứ vía thua ấy chiêm dương balance bên đây tha ọt rưng ọt nổ ọt khắp ọt rìu tại bà vì tiệp bếch mà chiêm dương nắng nâng mạch ọt ọt plaket chiêm dương khắp bà bởi vì lang khu bếch chiêm dương rìu hay bởi chiêm dương rìu mạch chiêm dương rìu bài cho sai chiếm hồ ở chốc việc cắt ấy hồ chiêm kế flap bà hay bởi vì tiệp bếch việc khắp bài đồ dương đà rút flap nhưng mà nó sẽ cái đó việc thất nó không nói à pi hay nữa à bà lên nữa à bà chẳng chăm bị kêu khnhi tam telegram tiết nhé bà và nhà ai cái sao đó mà xem móc nhà lập tập hồ móc telegram xem tam rịa sôn cam pal lấy pal bay dong bấm buôn hàng trong nắng chụp hai nhà mà xem móc xem mưa lấy xem xem check lấy xem bật xa chun nhé bà nếu miền tây nhà chăn tiết à riêng placard đại việt mình miền bà lần nào dương chiêm viên nhé bà xem chiêm dương riêu dương ở đòi nhắm và phụ thắm đại miền chiết metil salicylic acid và phụ metamizol và phụ anazang và phụ aspirin và phụ ấy đây và phụ nó về thôi chiêm dương riêu cái nào dương riêu sáp dương nhắm tới vì miền bành hà và cả than nhỏ côn trai phụ số một sàn chơi mà số một sọc số bài ôn và bông tầm mưa mà nâng ấy mình nhận na su thật trai tì đạp dài trong ngày nào anh chui prap hong na thà nhắm tới ọt miền tươi ấy tê bà bây giờ ta ọt miền ọt nhằm tới rồi ta tình trầy kê ọt lôi tới cro từ mà hay kê cái nom kia phải lật ở chán là mấy đặc mà lụ ở dương này là vô là cất ở rừng nà nó mà lục cú tật nà khá đại miền chia rai chán kê chê mượm đánh lục cú mà tật miền rai chán dương ai chờ từ mưa nó không test nó không đọp nó kì ai chờ xe ấy bà dương mới là rái mình là chả nên cái rái nó cái trâu tại miền bản lăn mình chả ăn bế còn miền bản hà đại rái nằng chẳng thằng nông đọp tất cái xe đã nông nắng dương mới đó mà bà sân chỉ để na mình xe đã mình này thọ bà này xe đã hay bao kế có cả xuông bên đây chỉ cắm cả xuông rái kê bên đất bà xuông sau khạp bá kê bên đất kê khơi kê cả rò rường bà kê mình oi lụ nằng chẳng còn còn cất thái mà kê ở xe này khác kê trong ở rái bao kê cho lụ đáy kê xe ở bàn thế nằng bộ dương tới cho bằng chi cho nom cho nom ấy cái bình đẳng mở chẳng có nha bạn lúc rút phơi chẳng na đồng bày ở kênh chập lụa phliếm đã phliếm lụa phliếm anh đang tam bất mà nói dương từ cục rong từ lơ pê lìa ti mùi pê lìa là dương kênh hay ti pí dương dương từ thu mách ở chùm rẻ nơ à rong smok smai nó bao dương ở bà cả na dương chùm rẻ à rong smok smai rồi nhiều nhai nâng ó tạm bây giờ cái hậu thời relief stress á, mà stress relief nó mình là dương công tốc với không khu các bạn, đó là mong kế dương kế, mà anh nói bị thua dương kế lũ hai, hai kế hai còn ao vô khu các bạn tự kết nick kết nút, rồi đi còn vô ập co rồi tụ sập tự ấy mau, mà ở tề dương đó là mong kế cứ dương tự đặt về cho ngay bật về đặt cho ngay ở admin tiện tông ấy cho mua ở panha smoke mai nắng hai đại sao ấy bạn chúng ta tẹt tông pel với lia bị pruku các bạn riêng đi viêm miên ở bệnh chia bỏ viêm mũi cả central nữa viêm nâng pel để mong đòn mong dương kế nhé viêm không có pel dương bị chập làm bậc ca đòn mòn mà giáng mua tha gastrin nâng bị chập làm bậc ca máu hay viêm từ stimulate khu các bạn ní ở bệnh trên đòn mòn mua tha serotonin và serotonin vừa thừa dưỡng chập đạm thể lẹp nấy cho ngủ ngồi kinh đôi dưỡng nhằm bài cho ai chẳng vừa thể lẹp chẳng đôi sao món nó vừa chập đạm chênh đầm nào cả chẳng đôi khi bà sân chìa vi vi pháp dưỡng chẳng dưỡng thật tạc kinh bình năng dù dù vi chì thầm lọp đòi màu năng vừa chập đạm và chênh máu ở dưỡng kinh lụa bạc chẳng còn ở đòi màu kinh hay nơi bà to tôi dù dù vi ở màu ở bạc và bạc kinh hai serum prai anh miên sầm mặt tập hiếp sầm lập mê rô tế lục rú mà sử dụng phái ở miền lát tập hiếp tư xâm lạp mê rú ở vầy tầng ọ việc còn tư bằng pinh chết tức ở dương ở bàn lưỡn và hai viên bằng pinh à kì xin ni ở dương và cái hai electrolyte bằng pinh à kì xin ni ở dương và chẳng
វាអាចមានសមត្ថភាពប៉ុណ្ណឹងតែវាមិនបានទៅសម្រាប់មេរោគទេប៉ុន្តែគេដាក់នៅពេលដែលយើងត្រូវរបួសឬក៏យើងឈឺរាករូសអីហ្នឹងគេត្រូវប្រើថ្នាំផ្សេងទៀតទៅសម្រាប់មេរោគបាទបាទជំរាបសួរជំរាបសួរចន្ទរីអូដេកាបាទជំរាបសួរបញ្ញាបូគឹមលេងបាទជំរាបសួរទាំងអស់គ្នាអបរំអបរំសុខសប្បាយ ជំរាបសួរលោកគ្រូសួស្តីលោកគ្រូសម្រាប់ការប្រើប្រាស់សេរ៉ូមប្រៃយកមកផឹកបន្តោងឬបន្តោងសេរ៉ូមខុសគ្នាដូចម្តេចបាទហើយសេរ៉ូមផ្អែមគេប្រើប្រាស់នៅពេលណាដែរបាទតាមពិតយើងត្រូវយល់អំពីអ្វីដែលជាសមាសភាពនៅក្នុងសេរ៉ូមបាទបងប្អូនជាពេទ្យបានអាចប្រើសេរ៉ូមបាន អញ្ចឹងសេរ៉ូមគេមិនដែលផលិតឲ្យយើងយកមកផឹកទេអាហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងយកមកផឹកអាហ្នឹងជារឿងរបស់យើងវាអត់មានបានប្រយោជន៍អីទេសេរ៉ូមនេះគេស្តេរីលគេស្អាតណាបាទសម្រាប់យកទៅដាក់តាមសរសៃបាទបើយើងយកទៅផឹកអាហ្នឹងយើងផឹកទៅវាអត់មានគ្រោះថ្នាក់អីប៉ុន្តែវាក៏គ្មានបានប្រយោជន៍អីណាបាទហើយសេរ៉ូមប្រៃនិងសេរ៉ូមផ្អែមដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងវាមានពេលវេលាដែលគេត្រូវដាក់ត្រូវតាមរោគវិនិច្ឆ័យ បើសិនជាយើងរៀបបាត់បង់ជាតិទឹកខ្លាំងយើងត្រូវដាក់សេរ៉ូមដែលមានជាតិអំបិលហ្នឹងអេឡិចត្រូឡាយហ្នឹងដើម្បីបំពេញជាតិទឹកមកវិញឲ្យអូស្មូស៊ីសនៅក្នុងខ្លួនយើងធ្វើចលនាបានល្អឡើងវិញបេះដូងសម្ពាធឈាមឡើងមកវិញលឿនធ្វើវេសម្ពាធឈាមណាបាទប៉ុន្តែបើសិនជាយើងដាក់សេរ៉ូមផ្អែមវាអត់ឡើងបានទេព្រោះវាអត់មានអេឡិចត្រូឡាយបាទអត់មានបិលប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកហ្នឹងគាត់អត់មានហូរឈាមអត់មានបាត់បង់ជាតិទ
chăm bách trợ đạn sử dụng phải đại miên chiếc score glucose nó nắng vì chui ở quạt chạp đằng luôn với bàn vì hình chăng mẹ em chết ta sử dụng thế bạn mà chụp biệp xu lục vị trầm đất ba ở côn chụp biệp xu mà nè ô bảy đồn tràn tràn nhầm ỏi bảy đồn tràn tôi mình ai mà mạ cơm ly ô chụp biệp xu bong sầm lanh và là pin ly mà bong sọc sờ bay nơi na lử đang cho từ prey ngày ná chậm prap khiêm phong ngày lử chậm bàn cho đai ngày na buồn vợ ai lang từ lử cặp bùn phun pon pram đó phun không mau mà khiom bỏ được phục tất tam đòn ô tam chữ lồng phnom mình đăng tham miên paul pa paul yang na te lục rupe bà tam pet tất tam nóng chỉ tất đã bỏ được sốt lọ mình miên khi mi thế phần tai có vì ai miên bộ phụ rai đã mình lọ đá nó bóng bà chẳng ngày nào bóng chụp khiom khiom đừng ao test mùi bà test mùi bóng là pu sắt khiom ao sai tay mũi để bọn ai vừa từ bẩn tọt tắc nâng bàn hay bọn ai vò mưa bị hạ bàn mưa xịt mưa ấy bàn bàn tay mình ai đăng tha miền rải pull rải thì còn ai đăng bàn tha tắc nâng lõ được có ai nhắm bán được có ọt bà chẳng khi ông nơi nick trong miền bà tầm nọ phật tử cam tắc nâng hay nhom bằng hai bọn pi được biệt phứ và dân chịu bọn nơi pu sát sải chụp khi ông khòn một chấm á bà nhom nơi sải tầm ngày tiệt nhom tranh tới tiệt mà kim sợi mông mũ sầm lạnh mà ai mục nồi tơ có plong plong nương mỏ nó ai sốc sờ bay ớt mà kim ly mà nó bẻ đồng cho na mà kim ly ở côn là bạn ao bẻ đồng cho na hồi sĩ tha sư sợi lục kru bạn chạy rầm lê chấm lại đằng đòi phải chia bỏ rót từng o đòi mình kết pi cả nơi hot hot mà ở côn là bạn còm tro không bất chi cục bè lo miền côn đất thọ cầm sơn đất thọ và côn và bàn châu rùm ở sa tô cầm tro khi ông nhom của côn là để bàn châu rùm sắp đặt nâng vay để xem bàn chạy rầm lệ còn vay để xem sầm nôm po ở chuôi chạy rầm lệ và to phong và tật pleียง lo được rú mà tật pleียง ắt bánh há lo bàn tay tật pleียง và đồng bồ dương cực kích miền miền ruộng hay tật pleียง vì ắt miền rai miền ấy thằng ọ mà mà sợi mồn ấy sợi mồn bà lục rú khoa chiết rái cua nhắm tật bẹp na mà được xem chụp riệp hái mà tật nhắm tật đầy miên rái đầy miên micro segment hay tật ở nắng dương ai có bán đầy dương nhắm tới vì riêng miên chiết phliêu chiêng tật sạp thỏa mặt đà bà
Chúng tôi xin chào luật sư, I'm so happy to watch to participate in your life. Thank you so much brother. Hope to see you sometime. Chưa tôi là watching và sốc sợ bài ôn. Lúc rú khiêm nhắm mà xin trầm rõ miên a cà lăng. Ok, ở đây thế nhắm tức mà xin trầm rõ nâng cậu bàn đai cậu bàn tay ảnh nâng à rai đại kỳ thư và vì mình men chỉ phục thọ mà chiết nhắm tới lo được kia còn tái bỏ đại dương thư chẳng nã và dương rực bàn bỏ na đại vi thọ mà chiết vì ai lo vấn đấy mình nghe thế dương nhắm tất năng bàn tật trầm tai mà xin chùm rõ đại miên a cả lăng nắng hay mưa rai phong và cục còn ót dương prai dù tới vì sạp đấy nè mà chùm biệt xua doctor và chùm biệt xua và bong bong bị lì ở toàn tân á đấy bong นั่นไงในสนับคณีชรานบ้านถ้าบ้องช่วยใจดมเลยพ้องบ้องบ้องก็จุ่มเนียงคางกาปีบาทุนเทียนทุนเทียนทอมาชีปรีตักไอ้นังได้บ่าขยมเมื่อเคยได้เนี่ยนานี่บ่าลูกครูบาทตนาบัตรขยมบ่บ่ามือเหมือนเต้นอ่ะซอบีปอซอ mưa ở đó thì đừng nhẹ mưa đừng khiêm sông tôi phó nắp bị khắc khiêm một ai chơi từng ọc nịa bán để sang khiêm rô mưa mình khứ nhảy xo nữa vì bỏ xo áo khiêm bỏ xo chẳng là vì rụt mà lưu áo khiêm mượt bàn mà à lời này màu bây giờ cho đoàn màu hỏi mà chẳng khiêm kết tha ở vậy để khiêm bàn chơi trâu lại từ thư ca bây bây mẹ cả ra bọn mình na chơi ô bong bong pin li và ngày ti và phải bay khai mẹ cái ra chẳng bọn phải bay nhóm đừng trâu lại anh ta thử thử cá nếu không có vay rồi giờ về đọc thế ngày và ở quân bong chun po na bong oi bong thu đầm na tư và cọp đòi sự vật tập hiệp và hay tiền tư tiền mau hay chấm nai pe chán na vay và tăng bị du di na mà hơi làm bay bọn phụ ôn dương đầm bay chiết đầm bay sừng cung mà bàn tay tu dương na có trong chỗ room tam bẻ đông cho mũi bọn đá khơi bọn từ men sôi tê đầm ba về tận đi phliêng co chlong tập chlong chru mà ta đang là phương mạch chui khnì cát và dương càng nghiệp sinh khnì mà miền khnì nhóm chỗ room bàn buồn nhẹ đài và bàn ấy thế bọn ấy nhóm chưa tha đầm bọn chua phun cầu vai nhỉ bọn score ở hai miền cái này để bong ở school thế chẳng mình miền bản hay xem ra bong thế và hay complete xem ra mông hay tắc mà chưa được tắc để miền bộ phục lo vô tự tu tiên bong có màu đi bộ tự pray rịa ru ấy miền này là chui chẳng nè mà ở con tra này là nick trong mình chọc cam bị thi bản năng sẵn chụp điện số lượng guru cả para tắc mà xin miền phật pháp bảo thế ปราปราตึกมาซีนอดมีนพอลปาปอลไอเตปอนไปปรุตึกมาซีนกรอนแต่วิอดมีนไรปันไตตึกมาซีนคือจิตตึกได้บานกรุบกรองดอยรอดดอยกรมหุ่นได้เกี่ยมวิธีกำจัดมีโรคโรยหายอย่างนะอดไอเตปราชอกรอนแต่การย้ำมุ้ยยืนกลัวเฉยเฉยตึกสำหรับย้ำเซิงกับบานบัดสันยังมีนลาตะเพียบแต่วิอดมันไอเตย้ำบานโดยขณีมาลูกครูสมสู่สมรู้มุ้ยคราวปีปฏิทินอบบอดขยมเตอเปิดพเนจ เปิดพเนจรท่าขยมอายุ30ชั่วโมงเงินมือเลงเขินเฮยโซมลูกครูช่วยเอาอยู่บอลพ้องมาขยมมันดังถ้าเปิดพเนจรยังกดมือไอ้ให้กดตีท่าจะเล่าอายุประมาณน้อยปนมาอายุเล่าประมาณให้ว่า30แต่30ชั่วโมงเงินมือเลงเขินแต่เล่าปนมีอายุประมาณขยมมันดังถ้ากูเปิดกดมือไอ้คละให้กดไอ้ตัวตีบานระเบียบนาเต้ตามเปิดยืนไปบ้านหนึ่ง วิธีใช้กลุ่มเฮยนั่งออยกลุ่มน็อตดอลอายุนะเนี่ยคลาสก็ไอ้สายออปติกเนอร์นะประสาทพเนจรตั้งปีเมย์เนี่ยคลาสก็อัสไรต์ตัวเลยยังทายตัวหนึ่งการประพเนจรบ่อยยังบ้านตากรุบตักสดแต่งออสดแต่มีนดะสารทิศจะสาตกอ่อยบานยูเมนเตลกอเตตะเกียดดะเตบ้าน đã đã thì còn là tới ai tha ca ca pia tam rồi giờ cùng rộp tam rồi giờ
tục hàng ngày ấy vì trên vì plastic trên PBA ấy PBA vì để trên nhà pol bị đọp ấy màu trắng vì cột nạ tập năng đây và thảo ao kiện đã rẽ xa tận nội bàn du ở miền này đã tê nó tận tận nhằm tận sọt năng bàn và hà sinh sinh thì ai đã vì muốn khi ông nhằm tận đồ rõ thế ngay chúng luôn tận không lòng bề hạt bàn ta vì miền thọ bà bò đò riêng cái đôi mình đấy là bóng bẹt mà tật đôn và dương nhâm tích tui mình ấy tê tại vì dương nhâm chán tật đôn miền axit chán mà axit chán mình tên và dương mà test mà đằng mà chẳng hái dương nhâm tích tui bán nhâm mà đo mà cao bán mình ai nhâm vì đôi tật thọ mà đà tê nát tật đôn năng và ở con lục rú để bán chui chạy rầm lè chúng lại đăng ca phía sau phía bà ở con chụp điệp xu lục rú ta cua thuê dòng mách bê lực nhóm nhằm tật chả án bọt chương tội nhật khăn bà ớt ấy thế bởi dương nhằm chả án vì tật bọt chương tội khăn là nâng tầm rong nốm thuê ca lõ mà à vậy để bà nhá cứ nhằm tật hai ớt bọt chương vì thuê dương xoal tật nâng hà ấm nâng bà nâng của bà đôi nhạc ca chung ngư EGFR cho tiếp mình tên liên chiếm hụt bè đòi nhằm tức ở nông thế đại bà mà bà nhằm tức hỏi bọt chương ọt bà thì bà bọt tới chương tức vì ở hỏi vì liên xâm át ỏi bà luôn nhớ vì cháy nào bà sân chỉ miên ấy lưu khóa bia bà chanh tam tức nôm là ngày mà lực rú ta miên vị thi náp chìa bà kiếp tự sai chân khăn ọt mà tôi thật thư tay thư âm mà ai mưa sắn bà ôn kiếp nâng ta đi ti bà mán đã báo còn ti bà mán hay kiếp cầm rạch nà tiện tông trong tam telegram bà và vì sao sao tôi bị thua mà ai hỏi khi ông nói ai chẳng về chuyện mình chi ở ôn tình tham nhắm tại bảo vì hỏi được việc hạt bàn tại bảo vì ngôn dưới trời ca về cho vô chành bà cắt về chành lúc rú tới nhắm tật đôn chùm đua tật màn ọt bà được chùm bàn chùm mì bói mình ọt tế dương mình ai nhắm tế dương nhắm bàn tích tui tại mình ai nhắm bàn rồi hốt lúc rú nhằm tật ấy để lo chui prap hoang mà tật được trong prap hai bị đam máu cứ tật đại miến vì hệ cú hai miến microsegment group cron nâng miến cái hai antioxidant cầm rạch đặc kỳ sinh đỏ mà nè khác antioxidant vì miến à vì hệ cú đấy bàn tay vì miến cái hai đặc kỳ sinh bộ chẳng nói vì khó khăn gì chẳng bà thì qua mình lo sao kèm kèm bà ở côn ở lần ấy xong xong mà chia sẻ xong xong mình chọn bản năng sân chó của xong có vì dù nà đá ấy mà hay lại lưỡi máu hay nè đây mình toàn bàn sải cầm on chặt ấy và chạm về miền ấy tiết chạm xu nom nơi sao đá khao ấy và chẳng cả vì thi lại to được bọc xong được về đích xong xong anh nhạt mình chọn bản năng sân xin khâm tha bằng phụ ôn dương nâng bàn tự tu trong này đang đấy vô tập para và tụ bay chỉ vì mình cướp dùng chối tại vì ai chui bàn khla khla và hai chung nghiệp đáy tha khi miền lê tụ sắp nơi khăn ông phê cho này hay là khá nơi khăn ông YouTube để bóng phụ ôn bàn tệ sản á hay ai tệ tôn mọ bán nơi phê để bóng phụ ôn trong bậc xá ông phí ở bà nhà sau cấp hiếp bọn ở miền sau cấp hiếp ai nhà xa xâm lê như sơ xê máu hay khi ông nâng xoa cùng cục khăn và tụi bây mình toàn phê vận tay khi ông nâng phía dìm và lạ tập hiệp đâm bây chui bóng phụ ôn dương và chẳng ổn bằng hai đọc xa rai bằng hai mùi chùm nuôn để bóng phụ ôn dương trời ca và chẳng khi ông chạy rầm lệ hay khi ông có phía dìm thư bạn xâm rạp xâm cung rồi bỏ dương sau khi bỏ rọt bỏ dương và tụi bây khi ông ổn ai chui toal bán để xem ai chui bây giờ bán để chia bảy đồ mua để xem chạy trong đây có lò mò du hay hay có quân bằng phụ để bàn cầm tro xem mà tiền cầu bờ tê tiền khăn ông bờ tê hay chỉ tu tơ khơi miền sầm nu miền mà hồ miền co miền ấy cho ra bàn mà đó xem mà xem ở quân na xem là thực chất đó là mùi này mà ở quân ở lần này khi ông xong bản nhạc bình chọc cầm vị thi rồi dương bản năng sẵn hay chụp khuyên nó sắp đá cả rồi bà chụp bó ở miền sâu cập hiệp lo hay rị chùm ra ơn nâng sâu vật tập hiệp cổ tì gặp lại ok ở quân chân bà chụp rịp lia bye bye đầm bấy cầm mọi khó khăn tôi sẽ nào video thông mấy đập mấy xong cho subscribe rồi hãy cho lời rút bình đăng. Thank you.